Mae hi'n bwrw glaw yn Lloegr. Mae hi'n bwrw glaw yn Lloegr. Nath rhywun ffonio bore yma. Nath rhywun ffonio bore yma. Sgen i ddim pres. Sgen i ddim pres. Lle mae'r car? Dwi ddim yn gwybod. Lle mae'r car? Dwi ddim yn gwybod. Be ydi arsenig? Does gen i ddim syniad. Be ydi arsenig? Does gen i ddim syniad. Mae gennym ni amser. Mae gennym ni amser. Aeth nhw edrych yn y shed? Do. Aeth nhw edrych yn y shed? Do. Dydy'r plant ddim yn y car. Dydy'r plant ddim yn y car. Be wyt ti isio wneud heno? Be wyt ti isio wneud heno? Si siarad Cymraeg neithiwr. Si siarad Cymraeg neithiwr. Ydy'r bwyd yn dda? Nac ydy. Ydy'r bwyd yn dda? Nac ydy. Cymro ydy Max. Nac i, Saes ydy. Cymro ydy Max. Nac i, Saes ydy. Pwy nath ffonio neithiwr? Dynes o'r enw Lleicr. Pwy nath ffonio neithiwr? Dynes o'r enw Lleicr. Ydyn nhw'n gwybod? Nac ydyn. Ydyn nhw'n gwybod? Nac ydyn. Oes gan Sara blant? Nac oes. Mae gen i bedair cath. Oes gan Sara blant? Nac oes. Mae gen i bedair cath. Be nes di neithiwr? Dwi ddim yn cofio. Be nes di neithiwr? Dwi ddim yn cofio. Aethon ni fynd am dro. Aethon ni am dro.
Aethon ni fynd am dro. Aethon ni am dro. Naeth John gael whisky neithiwr. Gaeth John whisky neithiwr. Naeth John gael whisky neithiwr. Gaeth John whisky neithiwr.